Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek Mari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Beliau beserta syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Taala yang mana oleh Allah yang telah menciptakan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi beserta isi kedua-duanya. Di langit dihiasi rembulan bintang yang berkedip-kedip bagaikan di tempat sandiwara yang begitu indah dan dahsyat. Allah. Hai. Ya. Kamoe nyoe keunoe kira-kira kan, meunyoe ka meurumpok bak meja kupi kan. Keumeunan kan. Ka simbot kan, simbot. Rakan-rakan, teungku-teungku, gurèe-gurèe nyang keuneuk piôh, ya silakan bak meja kupi Tuah Gurèe Dua, dikeue dayah Ulil Albab Al-Asyi, Desa Lamkuta. Jalan menuju Tapak Tuan, Aceh Selatan. Ha? Insya Allah kamoe akan menyediakan kopi saring, Sanger. Kopi sanger, kopi kocok. Lengkap mandum lah, ha? Soklin pakai susu. Lengkap mandum. Meris bakar. Keuneuk piôh saya silakan ataupun dihubungi nomor kamoe yang tertera di baroh, nyoe di bawah nyoe. Kita lupa kamu nanti ayo. Alhamdulillah, ha? Bahaya tu. Nyoe modal FB. Nyang keu nyoe gaji YouTube kamoe nyang keuphon. Nyan barô kamoe tarék, ya. Barô 17 ribèe. 17 ribèe dolar. Alhamdulillah that geubri rezeki lé Allah. Péng YouTube peumula. Dah keu kupi Melayu. Dah keu kupi. Boleh. Nyang keu nyoe mantong lah, teungku-teungku, gurèe-gurèe banmandum, syedara-syedara kamoe, rakan-rakan kamoe, pat mantong gata beurada. Mudah-mudahan tetap dalam limpahan rahmat nikmat ya Allah, tetap dalam lindungan ya Allah. Amin. Semoga geutanyoe ukeue nyoe beumeurumpok bak teumpat nyang sama dalam acara yang berbeda. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.